Sekarang kita mulakan surah Ar-Rum. Surah Ar-Rum mulai ayat 40. Saya ulang, surah Ar-Rum mulai ayat 40. Allahul Ladzi, Allah yang khalaqakum, telah menciptakan ia akan kamu. Telah menciptakan ia akan kamu. Summa, kemudian, razaqakum, telah merezekikan ia akan kamu. Tengok ya cara kita menterjemah perkataan khalaqakum, razaqakum, ya. Jadi kita kena letakkan makna fi'il madhi. Khalaqa tu fi'il madhi 3 huruf. Razaqa pun fi'il madhi. Jadi sebab itu ada penambahan ujung dengan ya, khalaqa, telah menciptakan ia. Jadi kena sebut ia. Lepas tu yang kum tu ya kena tambah akan. Jadi telah menciptakan ia akan kamu. Tak boleh telah menciptakan kamu. Tu tak kena. Sebab kita telah menghilangkan domir dia. Domir tu kita telah buang. Telah menciptakan kamu. Dah salah macam tu. Kita menghilangkan domir. Jadi kum ni ya, dia adalah domir. Ya, domir yang ya berpisah, yang kita kena terjemahkan akan. Sebab itu ya, akan ni dia jadi maf'ul. Kalau kita terjemah akan tu, mana dia jadi maf'ul. Sama dengan razaqa. Kita kena telah merezekikan ia. Cara terjemah dia, telah merezekikan ia akan kamu. Ini untuk fi'il madhi. Jangan lupa domir dia. Summa, kemudian sambung. Yumitukum, ia matikan akan kamu. Yang ni fi'il mudhari', dimulakan dengan ya. Ya tu ia matikan, kum tu kena tambah akan kamu. Itu jadi maf'ul namanya. Ya. Kalau madhi tadi ada telah. Kalau mudhari' kita sebut domir dia. Ya tu mana ia. Ia matikan akan kamu. Summa, kemudian yuhyikum, mudhari' juga. Ia hidupkan akan kamu. Jadi ya tu domir untuk mudhari', ia. Ia hidupkan akan kamu. Hal, adakah? Min, daripada. Surakaikum, sekutu-sekutu kamu. Kenapa kum di sini tak ada akan? Sebab suraka ini isim. Macam kita sebut rumah kamu, basikal kamu, ya, tak payah akan-akan. Itu makna ya, domir bersambung dengan isim. Itu tak perlu kepada akan. Jadi sekutu-sekutu tu isim, kum tu isim domir, jadi bersambung. Sekutu-sekutu kamu. Tak payah akan kamu, tak boleh. Yang akan tu hanya untuk fi'il. Baik, man ada yang yaf'alu, ini mudhari', ia perbuat. Ya tu makna ia perbuat. Min, daripada. Zalikum, yang demikian itu. Zalikum ni daripada perkataan zalika, ya. Kalau zalika itu. Kalau jadi kum, itu menunjukkan keseluruhan. Zalikum, yang demikian itu, itu keseluruhan. Kalau satu saja, zalika itu. Ya. Min syai'in, daripada sesuatu.
Subhanahu, maha sucilah dia. Wa ta'ala, dan maha tinggilah ia. Amma, dari apa yang yusyrikun, mereka sekutukan. Ini mudhari' ya. Jadi mudhari' kita kena sebut dhamirnya dulu. Dhamir di sini ialah mereka sebab ada waw nun. Kalau tak ada waw nun, ia. Yusyriku, ia sekutukan. Ini jamak yusyrikuna. Mereka sekutukan. Ya. Baik, kita sambung lagi. Ayat yang ke-41 ya. Surah Rum. Zahara, telah zahir ia. Al-fasadu. Ini yang zahara ni fi'il madi. Jadi telah zahir ia. Al-fasadu, oleh kerosakan. Kenapa kita terjemah oleh? Lepas fi'il, dhamir tu bari dhamma, tengok. Fasadu. Tu kena letak oleh. Telah zahir ia oleh kerosakan. Ya. Tapi kalau dia bari atas, ya, tu mana akan kerosakan. Contohnya zaharul fasada, ya. Tu akan. Telah zahir ia akan kerosakan. Ini bari depan. Fasadu, telah zahir ia oleh kerosakan. Fil barri, di daratan. Wal bahri, dan lautan. Bima, dengan sebab apa yang kasabat, telah mengusahakan ia. Telah mengusahakan ia. Ini fi'il madhi mu'annas. Sebab tanda mu'annas senang, tak ta'nis tu. Kalau muzakkar kasaba. Kalau mu'annas kasabat. Macam tu. Ya. Aidin nas, oleh tangan-tangan manusia. Liyuziqahum, supaya ia merasakan akan mereka. Supaya ia merasakan akan mereka. Supaya tu li, ia merasakan tu mudhari'. Yuziqa, tu mudhari'. Jadi ya tu maknanya ia. Ya. Sebab itu dhamir tu kena terjemah akan. Mana dhamir-dhamir yang bersambung dengan fi'il tu kita terjemah akan. Supaya ya tu makna ia merasakan akan mereka. Akan tu maf'ul tu. Ya. Jadi maf'ul. Yang kena buat makna maf'ul tu. Ba'da, akan sebahagian. Ba'da tu beri atas. Akan sebahagian. Allazi, yang amilu, telah mengerjakan mereka. Ini fi'il madhi. Ya, jamak. Jamak ya. Kalau mufrad, amilah. Ain mim lam, amilah. Kalau jamak, amilu. Tu waw tu tanda mereka. Telah mengerjakan mereka. Ya. Jadi waw tu mereka. La'allahu, mudah-mudahan mereka. Yarji'un, mereka kembali. Ini mudhari'. Jamak, mereka kembali. Kalau ia kembali, yarji'u. Tak ada waw nun, yarji'u. Itu ia kembali. Sini yarji'una, mereka kembali. Tanda mereka tu waw nun tu. Baik, semula ayat yang ke-40. Allahul ladzi khalaqakum summa razaqakum. Allah yang telah menciptakan ia akan kamu. Kemudian razaqakum, telah merezekikan ia akan kamu.
Summa yumitukum. Kemudian ia matikan akan kamu. Summa yuhyikum. Kemudian ia hidupkan akan kamu. Jadi kepada mereka yang mengingkari kekuasaan Allah Ta'ala dan mengingkari keesaan Allah. Jadi Allah nak bagi tahu siapa yang ciptakan kamu. Siapa yang bagi rezeki kepada kamu siang dan malam. Dan siapa yang menghidupkan kamu dan siapa yang mematikan kamu. Jadi soalan-soalan itu adalah soalan-soalan untuk mereka yang mengingkari keesaan Allah Ta'ala. Ya. Baik. Hal min syurakaikum may yaf'alu min zalikum min syai'in? Adakah daripada sekutu-sekutu kamu ada yang ia perbuat daripada yang demikian itu daripada sesuatu? Kalau kita bahasakan, ya, adakah sekutu-sekutu kamu dapat memperbuat semua itu sebagaimana yang Allah telah ciptakan? Adakah sekutu-sekutu kamu, iaitu berhala-berhala, dapat menciptakan kamu, dapat bagi rezeki kepada kamu, dapat mematikan kamu dan dapat menghidupkan kamu? Nah, itu bahasa, ya, yang dapat dipahami. Ya. Subhanahu, maha suci lah dia. Suci ni suci Allah. Bahasa suci ni mana Allah tidak ada sekutu, ya. Itu suci Allah. Jadi, ya, kalau kita sekutukan Allah, artinya kita tidak mensucikan Allah dengan selayaknya. Ya, sebab Allah tidak beranak dan tidak diberanakkan. Allah tu Ahad, Allah tu Esa. Itulah kesucian Allah. Ya. Baca saja subhanallah banyak-banyak. Ya, tapi dalam perbuatan kita tak sucikan Allah dengan selayaknya. Kita sekutukan Allah. Kita boleh minta ke roh-roh yang dah mati. Kita minta ke kubur-kubur. Ya, mana, ya, macam mana pahaman kita? Ya, bertasbih bukan main subhanallah, subhanallah punya banyak. Tapi dalam segi perbuatan, kita tak sedar. Kita telah mempersekutukan Allah. Mana? Ya, ini yang dikatakan cakap tak serupa bikin. Ya. Wa ta'ala. Dan maha tinggilah ia amma yusyrikun, dari apa yang mereka sekutukan. Allah maha tinggi dari segala apa yang mereka sekutukan Allah dengan sesuatu. Ya. Bayangkanlah ciptaan langit dan bumi. Kita tak tercapai untuk memegang langit. Ya, disitulah nampak kekuasaan Allah Ta'ala. Ya, maha tinggi Allah Ta'ala. Ya. Kita boleh melihat bulan, boleh melihat bintang, boleh melihat matahari. Adakah kita dapat pegang, ya, bulan, bintang, matahari ini? Itu pun, ya, tidak ada kekuasaan buat kita. Ya. Jadi, apakah sekutu-sekutu kamu boleh memperbuat demikian? Soalan dia. Zaharal fasadu fil barri wal bahri. Telah zahir ia oleh kerosakan di daratan dan di lautan. Bima kasabat aidin nas. Dengan sebab apa yang telah mengusahakan ia oleh tangan-tangan manusia. Jadi, jelaslah, ya, dalam ayat ini. Timbulnya, nampak kerosakan yang ada di daratan dan di lautan. Punca adalah daripada tangan-tangan manusia. Ya, asal dunia ini dijadikan fitrah. Ya, dengan keadaan yang begitu, ya, sesuai, ya, untuk manusia, dihuni oleh manusia dan binatang. Tapi oleh kerana kerja manusia, perbuatan manusia atau usaha tangan-tangan manusia ni yang buat rosak, ya, itu yang menyebabkan ia nampak kerosakan itu. Contoh, ya, berapa tahun, ya, dulu kita, ya, telah, ya, dilanda oleh jerebu, ya. Ditengok bukan, ya, daripada negeri kita, tapi daripada negara luar. Ya. Tapi negara luar yang buat, ya, asap itu boleh berkumpul di negeri kita, ya, di negara kita. Ya, sehingga, ya, semua bermasalah. Apalagi orang yang sesak nafas.
ya, lagilah bermasalah kalau jerebu. Ya. Sebab siapa tu? Punca siapa tu? Kan tangan-tangan manusia. Kehidupan laut yang menjadi sumber makanan bagi manusia. Ya, manusia telah kuturi air laut tu, ditumpahkan minyak dalam laut. Ya, akhirnya ya, binatang atau ni apa? Kehidupan yang ada di laut mati. Ya, dan kita yang di darat ya kekurangan bekalan daripada lautan. Jadi kalau macam tu, ya salah siapa? Ya, salah sendiri. Ya. Pernah juga dikejutkan dengan keadaan air kita beracun. Ya, jadi ditutup paip. Ya. Kalau diteruskan nanti ramai orang yang ya, sakit. Jadi terpaksalah ditutup paip. Jadi ya, air tadi sumber daripada sungai. Siapa yang menguturi sungai itu? Yang membuang kotoran ke sungai itu? Ialah manusia itu sendiri. Depannya liyuziqahum ba'dallazi amilu. Supaya ia merasakan akan mereka akan sebahagian yang telah mengerjakan mereka. Akhirnya rasalah akibatnya daripada perbuatan itu. Bukan yang buat saja yang terkena, ya, yang terpaksa menanggung. Semua terpaksa menanggung. Ya. Contoh bila dah di stop air pipe, ya, kita dah tak ada air, tak ada sumber lagi. Ya, mana kita ada perigi. Ya. Kolam air pun ada, tapi ya, nak masak geli pula nak gunakan kolam air. Ya. Contohnya kan. Jadi ya, airnya terpaksalah ya, ambil air yang dicatu. Ya. Kalau seminggu tak sakit jiwa. Ya. Mengambil air yang dicatu saja. Jadi puncanya siapa? Puncanya tangan-tangan manusia inilah yang menguturi. Ya. Dan begitu juga ya berlaku banjir. Ya, punca-punca salah satu penebangan hutan yang tidak terkawal. Akhirnya air dah tak ada tempat untuk tersimpan lagi. Terus mencurah ke daratan. Yang akhirnya ya jadilah banjir-banjir lumpur dan sebagainya. Perbuatan siapa ni? Ini perbuatan manusia. Ini ayat ya, kena ingatkan balik atau catatkan ya, supaya kita dapat bila berlaku hal-hal macam ni, baca ayat ni. Ya. La'allahum yarji'un, mudah-mudahan mereka kembali. Kembali apa? Taubat, jangan buat macam tu lagi. Ya. Menyusahkan orang. Bukan menyusahkan sendiri, tapi menyusahkan orang lain juga. Ya. Itu makna yarji'un. Mudah-mudahan mereka kembali tak buat. Ya, tak buat lagi. Jadi bila berlaku sesuatu ya, berkaitan dengan kerosakan alam ni, ya, jangan salahkan Tuhan. Ya, ini punca daripada tangan-tangan manusia sendiri. Ya. Jadi baca ayat ini. Bacakan Zaharul fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aydin nas. Ya. Disebabkan oleh tangan-tangan manusia. Okey, kita teruskan ayat yang ke-42. Siapa baru masuk ya? Ayat 42 surah Rum ya. Baik, kul katakanlah oleh engkau. Siru berjalanlah olehmu. Fil ardi di bumi. Fanzuru maka lihatlah olehmu. Kaifa bagaimana? Kana adalah ia. Akibatu kesudahan. Bracket akibat. Allazina orang-orang yang min qablu daripada dahulu. Kana adalah ia
Aksaruhum, kebanyakan mereka, musyrikin, orang-orang yang mempersekutukan. Ayat 43. Fa'akim, maka hadapkanlah oleh engkau wajhaka, akan wajah engkau, liddin, kepada agama, al-qayyim, yang lurus, min, daripada, qabli, sebelum, an, bahawa, ya'tiya, ia datang, yaumun, oleh satu hari, la maradda, tidak ada yang dapat menolak, tidak ada yang dapat menolak, lahu, baginya, minallah, daripada Allah. Yauma izin, pada hari itu, yasaddaun, mereka berpisah-pisah. Ayat 44. Man, barang siapa, kafara, telah kafir ia, fa'alaihi, maka atasnya, kufruhu, kekufurannya, waman, dan barang siapa, amila, telah mengerjakan ia, soliha, akan amal soleh, fali anfusihim, maka bagi diri-diri mereka, yamhadun, mereka sediakan. Baik, saya masuk mula ya. Ayat 42. Kul, katakanlah oleh engkau, siru fil ardi, berjalanlah olehmu di bumi. Mana asal ayat ini ialah Nabi mengatakan kepada orang kafir Mekah yang memang kafir, menolak ajaran Nabi. Jadi berjalanlah di bumi. Wanzuru kaifa kana akibatul ladzina min qablu, maka lihatlah olehmu bagaimana adalah ia kesudahan orang-orang yang daripada dahulu. Ya. Maknanya suruh mereka lihat akibat atau kesudahan orang-orang yang mengingkari rasul-rasul mereka. Apa jadi kepada mereka? Adakah orang-orang kafir Mekah ini tidak berjalan di bumi? Sejarahnya, sejarah li'ilafi Quraisy itu
ya, ialah menunjukkan orang-orang Quraisy ni, ya, mereka biasa berjalan atau keluar daripada Mekah, ya, untuk menyambung perniagaan mereka. Mereka keluar sampai ke Yaman, Syria, ya. Dan mereka juga melihat kesan-kesan bangunan-bangunan dan juga negeri yang dimusnahkan oleh Allah Ta'ala. Contohnya mereka melalui lautan mati, kesan daripada kaum Nabi Lot. Mereka tahu ceritanya, ya, apa sebabnya, ya, mereka negeri mereka diterbalikkan. Mereka tahu, ya. Adakah itu tidak jadi pengajaran buat orang kafir Quraisy Mekah? Ya. Karena aksaruhum musyrikin, adalah ia kebanyakan mereka orang-orang yang mempersekutukan. Jadi kebanyakan mereka tetap mempertahankan, ya, kepercayaan musyrik mereka. Ya. Namun nak ikut rasul-rasul mereka, rasul mereka mengajak kepada tauhid, ya, mereka tentang dan mereka tolak, dan mereka tetap tegakkan kepercayaan musyrikin mereka. Ya. Baik, ya, sedikit pemberitahuan balik ayat ni, ya. Kul, ya. Kul, itu fi'il amar, ya. Katakanlah oleh engkau. Jadi kita kena letak perkataan engkau domir. Sebab itu lepas fi'il, setiap fi'il ada domir, ya. Ada domir. Domir itulah disebut fa'il nama dia. Fa'il, ya. Katakanlah, tak boleh katakanlah saja. Katakanlah oleh engkau. Kalau seorang macam ni, kalau ramai kulu, katakanlah olehmu. Macam siru, berjalanlah olehmu. Ini fi'il amar juga. Ya, kalau satu sir, kalau berjalanlah oleh engkau kalau seorang. Ini siru, berjalanlah olehmu. Mu tu, tanda mu tu wow tu ramai. Ya, mu. Yang ke depannya fanzuru, ya, itu juga fi'il amar. Buang fa, bunyikan depan unzuru. Kalau tak ada fa, bunyinya unzuru. Ini pun jamak. Kalau satu unzur. Kalau ramai unzuru, ya. Kana adalah ia, itu madi, ya. Kana aksaruhum, ya, musyrikin. Di situ tidak ada fi'il, ya. Fa'akim, maka hadapkanlah oleh engkau akim. Itu fi'il amar. Aqama, aqama yuqimu akim, ya, akim. Dirikanlah oleh engkau, ya. Mi, tengok kejap Mi depan Mi. Kemudian lepas fi'il amar, ya. Lepas fi'il amar ada isim berbaris atas. Ini lepas fi'il lah, fi'il madi ke fi'il amar ke, ya. Ada fi'il madi. Lepas fi'il apa? Fi'il madi. Ada isim berbaris atas. Itu kena letak akan, maf'ul, ya. Fa'akim, maka hadapkanlah oleh engkau akan wajah engkau. Wajha. Itu wajha. Engkau nyeka tu, ya. Dirikanlah oleh hadapkanlah oleh engkau akan wajah engkau. Akan, ya. Tengok dalam terjemah harfiah ada domir dia engkau. Fi'il amar ada engkau, ya, engkau berdua, kamu, ya, macam tu. Maka hadapkanlah oleh engkau akan wajah engkau kepada agama yang lurus min qabli, daripada sebelum ayatiya yaumun, sebelum bahawa ia datang, ia oleh satu hari, la maraddalahu, tidak dapat ia ditolak baginya minallah, tidak ada dapat yang menolak baginya daripada Allah. Jadi ia diingatkan supaya di dunia ini suruh berpegang atau menghadap kepada agama yang lurus, iaitu agama Allah, agama Islam, ya. Sebelum datang, ya, satu hari, iaitu hari kiamat, yang mana hari itu tidak dapat nak ditolak, ya, kedatangannya, ya, daripada Allah. Mana hari yang tidak dapat ditolak, iaitu hari kiamat. Kedatangan hari itu tak ada siapa boleh menolak. Yauma izin, pada hari itu, yasaddaun, mereka berpisah-pisah. Mengikut tafsir, setelah dihisab, ya, manusia ini akan berpisah-pisah,
Berpisah macam mana? Ahli syurga berpisah kepada ahli syurga kepada ahli syurga, ahli neraka kepada ahli neraka. Itu makna mereka berpisah-pisah, ya. Lah, jadi perpisahan itu ialah ya lepas hisab, lepas perhitungan. Berpisahlah kita. Macam tu, ya. Baik, saya nak kenalkan lagi tentang fi'il tadi, tak habis lagi, ya. Qabla an ya'tiya, ya'tiya tu mudhari', ya. Ya'tiya tu mudhari'. Jadi lepas fi'il, ya tu makna ia. Ia datang. Jadi lepas fi'il ada dhamir dhamir, ada isim baris dhammah. Jadi oleh, ya, ia datang oleh satu hari, ya. Yaumun, oleh satu hari, ya. Yasaddaun, last tu yasaddaun, itu fi'il mudhari', makna jamak. Mereka, kalau seorang yasaddau, sama ain saja. Nak jamak mereka yasaddauna, ya. Kena sebut dhamirnya. Mereka berpisah-pisah. Man kafara, barang siapa telah kufur ia, fa'alaihi kufruhu, maka ke atasnya lah kekufurannya. Siapa yang memilih kekufuran di dunia, maka akibatnya, ya, untuk dirinya lah balasan kekufuran itu, ya. Tertanggunglah kepada dirinya, sebab dia memilih jalan kufur. Sedangkan Rasul mengajak kepada dinul qayyim, agama yang lurus. Tapi, ya, manusia ini tetap masih nak memilih jalan kufur, maka tertanggunglah kekufuran buat dirinya. Baik, ya, kafara fi'il madhi, ya. Fi'il madhi telah kufur ia. Sebab itu kena terjemahkan dengan betul. Jadi dhamirnya kena sebut, sebab kafara kan seorang. Kalau kafaru, itu ramai, telah kafir mereka, ini kafara. Telah kafir ia. Kena sebut ia tu. Kufru tu, itu masdar kekufuran. Kalau kita baca masdar dalam sorof, bunyinya baris atas, kufron. Kafara yakfuru kufron. Kufron. Jadi bila dalam ayat, ya, masdar ni, dia baris dia akan berubah, ya. Kadang baris dhamma, kadang baris bawah. Kalau contohnya bunyi hi depannya, kufrihi. Kalau depan kufruhu. Kalau atas kufrohu. Ya. Macam itulah. Masdar dia akan berubah barisnya bila ikut ayat, ya. Dia jadi apa? Baik. Kemudian wa man amila, dan barang siapa telah mengerjakan ia solihan, akan amal soleh, fali anfusihim, maka bagi diri-diri mereka, yamhadun, mereka sediakan, ya. Mereka sediakan. Jadi kalau kita semak balik, ya. Kalau kita semak balik tentang amal, ya, tentang amal. Jadi contoh, kita berwuduk, kita solat. Bila berwuduk ni, kita fikir, ya. Kita basuh muka, basuh tangan, basuh kaki, contoh, ya. Kebersihan tu untuk siapa? Bukankah kita bila berwuduk, kita sendiri telah mensucikan diri kita, bersih kita. Bayangkanlah kalau satu hari tak ada air, tak mandi. Tapi dengan berwuduk tadi, ya, anggota-anggota penting dah bersih. Sebab anggota yang terdedah, muka, tangan, kaki. Ya, bila kita ambil wuduk, kan kebersihan untuk diri kita juga. Ya. Selain Allah memberikan pahala, tapi, ya, dia punya kepentingan tu untuk diri kita juga. Ya, kalau kita tak cuci, ya, ia akan kotor. Ya. Teringat mereka yang selalu kena kulat, ya, dekat kaki tu, kat jari tu, dia kena penyakit kulat air biasanya. Disebut kulat air. Ya, mereka ni, ya,
kebanyakannya yang mana tak solat, bila tak solat ni mana dia tak berwudu. Jadi mereka kurang cuci kaki. Ya, jadi bila kurang cuci kaki, akibatnya kotoran tu yang di celah-celah. Jadi kaki tu menjadikan kulat. Dah jadi ya kulat kaki. Ya. Sebab itu ya bila kita berwudu dah basuh kaki ya, kita kena cuci kan dalam Quran kita suruh cuci kaki. Artinya bila kita berwudu ni selalu orang bila berwudu main siram kaki. Bukan cuci kaki ya, siram kaki ya, siram 3 kali dah. Kita kena cuci, dia gosok dia punya jari-jari kaki sampai ke buku lali. Gosokkan dia, bukan main siram-siram. Ya. Yang cuci apa dalam wuduk? Kena ingat ya. Yang cuci muka. Jadi muka jangan main letak air saja, tapi cucikan, gosokkan. Yang kedua yang perlu dicuci ialah tangan. Tangan juga jangan main celup-celup je. Atau main siram-siram je. Gosok. Ya. Sampai ke siku. Gosok tangan tu sampai ke siku. Yang ketiga apa? Yang ketiga cuci ialah kaki. Ya. Kadang kalau kita tengoklah yalah. Kalau orang lelaki ni nampaklah kan. Orang lelaki ni selalu terdedah cara dia berwudu. Nampak. Kadang macam tu lah. Kalau kat kolah tu, tangan main celup macam ni ya. Celup 3 kali. Sini pun 3 kali celup macam tu. Ya. Sebenarnya kita ambil, kita kena cuci, gosokkan sampai ke siku. Gosok sampai ke siku. Dia 3 kali. Yang sapu ialah kepala. Ya. Ya. Kepala dengan telinga. Tu maknanya di situ kita tak perlu cuci. Ya. Sebab cuci muka, tangan dengan kaki tu cuci. Bahasa dalam Quran pun cuci. Ya. Lain ya. Kemudian, ya kita solat. Bila kita solat, ya, untuk faedah siapa kita solat? Tuhan bagi kita pahala. Sebab kita solat, Tuhan bagi kita pahala. Tapi, perbuatan solat itu bukankah satu kebaikan buat kita? Diibaratkan sebagai kita bersenam. Kita berdiri, rokok, sujud, ya, duduk, iktidal, kemudian bangun. Kan sesuatu yang berupa exercise untuk anggota badan kita. Ya. Di situ juga kita dapat kesan kita punya anggota elok ke tak. Solat itu juga dapat mengesan anggota kita elok ke tidak. Bila kita rokok contohnya, dia rokok berat nak rokok. Sebab apa? Pinggang sakit. Kita tahu pinggang kita sakit. Kita dah tahu dah. Ya, bila rokok ya, tapi kalau hari-hari buat, dia dah jadi kurang ya. Kita buat rokok hari kurang. Ya, tapi kalau kita tak buat rokok, lagilah dia mengeras. Ya. Lagilah dia sakit. Ya. Begitu juga dengan sujud. Ya, semua dapat memberi kesan. Ya, untuk kesihatan kita sebenarnya. Ya. Selain daripada Allah memberi pahala. Begitu juga dengan puasa. Ya. Puasa kita anggap itu menyusahkan diri. Tak. Setahun kita tak puasa contoh. Orang yang tak puasa lah setahun. Tapi bila bulan Ramadan dia puasa. Bukankah itu satu kerehatan untuk tubuh kita? Ya. Bayangkanlah doktor-doktor kadang mengesahkan menyuruh kita puasa. Itu kadang puasa terpaksa doktor suruh. Ya. Bukan kehendak Allah Ta'ala tapi doktor suruh. Tapi sebenarnya puasa itu kesihatan untuk diri kita juga. Ya, bukan menyusahkan diri kita, tak ada. Ya, bagi orang yang menghargai kesihatan, ya, maka dia akan suka puasa. Ya, sebab dengan puasa ni ya kita dapat ya menghindarkan berbagai-bagai penyakit dalaman. Ya. Jadi begitulah sebenarnya, selain daripada Allah memberikan apa? Pahala. Itu Allah katakan, wa man amila sholiha fali anfusihim yamhadun. Barang siapa telah mengerjakan ia akan amal soleh, maka bagi diri-diri mereka sediakan. Sediakan untuk apa? Ya, untuk akhirat dia. Itu pahala.
ya, kita mendapat kebaikan daripada mengerjakan amal soleh. Contoh kita sehat dengan berpuasa, dengan bersolat, kita rasa sehat. Itu ya untuk diri kita. Tapi ya Allah memberikan pahala untuk persediaan akhiratnya. Ya. Baik lagi, ayat yang ke 45 ya. Satu lagi. Lihat zia, supaya ia balas. Supaya ia balas. Allazina, akan orang-orang yang amanu, telah mengerjakan mereka. Sorry. Amanu, telah beriman mereka. Amanu, telah beriman mereka. Wa amilu, dan telah mengerjakan mereka. As-solihati, akan amal-amal soleh. Min fadlihi, daripada kurniaannya. Innahu, sesungguhnya ia, la yuhibbu, tidak ia suka, al-kafirin, akan orang-orang yang kafir. Saya masuk mula. Lihat ziyal ladzina amanu wa amilus solihati min fadli, supaya ia balas akan orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Min fadli, daripada kurniaannya. Kurniaan ini maknanya Allah bagi pahala. Kurnia Allah ialah Allah memberikan pahala kepada mereka yang beriman dan beramal soleh. Innahu la yuhibbul kafirin, sesungguhnya ia, iaitu Allah, la yuhibbu, tidak ia suka, al-kafirin, akan orang-orang yang kafir. Jadi Allah tidak menyukai orang yang kafir, dan orang kafir ini akan menerima akibat mereka. Ya? Itulah ayat yang kita baca. Dan kena ingat ya, lepas PL, ya, tengok saya nak terangkan sedikit lagi, ayat 44. Hujung ayat, waman amila fil madi, telah mengerjakan ia, solehan tu balik atas, akan amal soleh. Akan ya. Yamhadun, tu fil mudhari jamak, ya, mereka sediakan. Kemudian ayat yang 45, lihat zia, ya zia tu fil mudhari, ya tu ya balas. Amanu, fil madi, telah beriman mereka, merekanya wow. Kalau satu amana, jamaknya amanu. Ya. Kemudian as-solihati, jamak taksir, jamak muannas salim. Jamak muannas salim ni baris bawah. Jadi akan, telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Kemudian depannya lagi yuhibbu, fi'il mudhari. Ya tu mana ia, yuhibbu. Kemudian depannya isim fa'il, ya, mansub dengan ya. Asalnya kafirun. Sebab dia jadi maf'ul bih, jadi maf'ul bih di kafirin. Jadi tidak ia suka, penambahannya akan orang-orang yang kafir. Macam tu ya. Baik, sekadar itu untuk Quran, akan datang kita sambung lagi dan kita sambung dengan pelajaran seterusnya, pelajaran sorof ni. Sekejap saya buka. Boleh buka mic. Ayat berapa? Ayat berapa? Tamrin ke berapa? Tamrin ke berapa tu? Dua dan 21. 20 tak ada ya. 20 tak ada latihan, jadi hanya catat sajalah bab ni, sebab bab ni tak ada contoh yang boleh diambil ya. Jadi 21 bab dia tasrifun nakis, bab fa'ula yaf'ulu.
fa'ula, yaf'ulu. Jadi halwa, yahlu, halawatan, uhlu, la tahlu, haliyun, mahluwun, mahlan, mahlan, mihlan, hulia, yuhla. Ya. Ha? Macam mana? Oh. Okey. Mungkin saya hantar yang salah kot, yang belum dibuat pembetulan. Ha ah. Ah, isim apa tu? Isim apa? Ha. Yang isim maf'ul, isim maf'ul makan zaman. Itu sebenarnya yang yang saya hantar tu itu mungkin yang saya tidak betulkan lagi. Kemungkinannya saya tak boleh cek. Lepas tu yang pembetulan ni saya tak apa tu mungkin tak terhantar. Dan madi majhul, mudhari' majhul ya pun ada tak betul juga tu. Kalau saya hantar yang itulah. Cuba tak betul kan? Hmm. Ha. Ya. Patutnya hulia. Hulia. Hulia yuhla. Madi majhul hulia, mudhari' majhul yuhla. Halam ya. Halam ya hulia. Yuhla. Kemudian isim maf'ul ya. Isim maf'ul mula-mula isim fa'il haliyun betul. Haliyun isim fa'il. Isim maf'ulnya mahluwun. Mahluwun. Pasal terbalik. Mahluwun. Kemudian isim makannya mim ha lam ya mahlan. Mim ha lam ya. Terbalik juga. Zamannya mahlan. Alat dia mihlan. Alatnya mihlan. Tak apa, nanti saya hantar pembetulan di balik. Ya. Yang bawah betul tak buat? Cuba tamrin. Syahwa mudhari'nya sahwa yashu. Masdarnya sahawatan. Amarnya ushu. Nahi la tashu. Isim fa'il sahiyun. Sahiyun. Isim maf'ulnya mashuwun. Makan mashan. Zaman mashan, alat mishan. Madi majhul suhiya ya. Suhiya mudhari' majhul yusha.
Ah, yusha. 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 Ya untuk yusha, ya sin ha ya. Ya tadi titik. Macam ini nak macam ni ya, nak kenal ya tu ada titik atau tidak. Kalau ya tu bunyi ada titik, tak bunyi tak ada titik. Contohnya suhiya. Suhiya letak titik. Sebab ada bunyi. Madi majhul. Madi majhul kan ya tu bunyi, suhiya. Kemudian yang mudhariknya ya dia tak bunyi. Yusha. Yasin ha ya. Ya. Macam ni lah ya. Apa ni? Tamrin 21. Tamrin 21 saya tangguhkan, saya hantar balik, ya. Supaya lebih jelas lah. Saya hantar balik yang baru. Dan ya tak confident sangat ya sebab ada tersalah yang contoh tu. Kemudian saya akan sambungkan dengan tamrin 22. Ya, tamrin 22, tapi kena ingat ya, tamrin 22 dah bukan 3 huruf lagi, dah 4 huruf. Jadi yang 4 huruf, yang 3 huruf, cuba kira ada berapa semuanya? Daripada madi sampai majhul ada berapa? Cuba kira. 12. 12. Besok yang 4 huruf tinggal 11, jangan kata kurang ya. Yang kata tinggal dia 11 saja. Yang tak ada isim alat. Isim alat tak ada. Jadi isim makan zaman ada, isim alat dia tak ada. Ya. Jadi dia tinggal 11. Ya. Yang tamrin 22 ni contoh memang betul, ikut contoh saja yang dibagi. Memang dah betul lah. Ya. Sekali lagi saya hantarkan. Jadi itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin. Allahumma arhamna